Ngikutesta before ufakwe ku-field, testa before ufakwe ku-mission, testa before ufakwe kundawo. There won't be any deployment unless there has been some kind of test. And some of the tests awekho mnandi, and mawuwabuka ungazithi uJehova ukulahlile, kanaye akakulahlanga, ukwethembile. Abekho abantu bami la. Mina ngithandazela ihlo lakho, ungathi lingakhona ukwenza umehluko phakathi kwesizini yokulahlwa uJehova noma ukulahlekelana noJehova nesizini yokwethenjwa uJehova, ngoba sigcine sikhala sithi ubaba usilahlile, kanti izulu liyasethemba. La lisibeke khona, lisibeke lisethemba. La sikhona khona, lisibeke lisethemba. The angel showed up at Gethsemane to strengthen Jesus. Umuntu wangaphakathi kuJesu wase uyaqiniswa for the heavy load yokuthwala isiphambano, yokugeza isono, yokusindisa abantu, yokuletha ibandla kulo mhlaba. Jesus needed an assistance from above. Kunezinto ongeke uzilethe kulo mhlaba kungekho i-support evela ezulwini. I'm standing with someone today. Angels will strengthen you. The Father will strengthen you. Uyoqiniswa uJehova, uyobanjwa uJehova. You will be strong for the level you are in. You will not give up for the level you are in the name of. So now, and the Greek word for strengthening there is the word enision. So now it means carrying the idea of imparting strength. So Jesus has walked on earth for a long time, though he was praying. But for this particular assignment, there was a need for strength from the Father to be imparted into the system yakhe. So kube nento efakwayo kule system yakhe azokhona ukuyibekezelela lento nale ndlela azoyihamba. Sometimes we don't give up because during prayer there was a visitation from above, and someone touched me while I was praying, and I felt the strength to fight again. Asiyeki, asidangani linto ngoba khona bese uyasithinta during prayer and something in us yavuka lento. Abanye kuvuka imvuselelo, abanye kuvuka inkani yokuqhubekela phambili, abanye kuvuka amandla, but abanye kuvuka ithemba. But there is impartation in the name of Jesus that is happening right now. The Greek word means reinforcement from above, reinforcing from above. Abanye bethu ubaba uya-reinforce ingqondo ihlangane nenhliziyo, ihlangane namamasela for you to carry the kunzima lokho obhekane nako. Wena ucabanga ukuthi inkosi yami, lento esibhekane nazo into ezincane. Hey baba, kunzima lokho esibhekane nako, kodwa ngizena amagama athi noma kungaba nzima, mina ngizima kakhulu. Ebekho ngapha, ambe ngapha, kunzima kona, kodwa mina ngizima kakhulu. I was meant for this, born for this, in the name of Jesus. I was born, brought to this world not to bear. Abanye beze kulo mhlaba bayosha nje baphele, mina ngeke. There is enabling power namhlanje to carry through, to carry yourself forward, to push forward, to build again, to be better, to be stronger, to do things the better way in the name of. That's God. Heaven did not make Calvary disappear, but heaven supplied strength that is appropriate for the word of Calvary. Izulu alizange liyisuse iGolgotha ngoba uJesu uyathandaza eGetsemane, kodwa izulu laletha amandla yokuthi akhone kuyinyuka le ntaba yaseCalvary. Abekho abantu bangilana yaseCalvary ukuze amazwi akhulunywa uDavide bakathi ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni, usizo lwami luvelaphi, bese iyafakazeleka manje, iyahlangana, ngoba nasiphakamisa amehlo wethu nathi ngaphezulu kwale ntaba yaseCalvary, siyabona ukuthi ngamandla esiphambano we crossed over to the other side. Ngamandla esiphambano we were crowned. Ngamandla esiphambano samukeliswa amandla amasha. Ngamandla esiphambano samukeliswa i-identity entsha. IBhayibheli lithi we are now new creatures because of the cross. Laphuma ibandla ehlangothini bakagwazwa, kwavela mina nawe, kwazalwa ibandla. Manje masiphakamisela amehlo wethu, sikhumbula iKalvari, sikhumbula amandla esiphambano. Manje bafuna ukuzithinta, bakhona ukusithinta because of isiphambano, because of the cross, in the name of. Isn't it blessed? That's God. Some of us and most of us, I believe that we normally identify and answer by the change in the environment. But now, you see, like, what do I mean? The door opened after I prayed. Kuvuleka umnyango. The enemy left. Sitha sami sihambile, sitha sami sishonile. The problem disappeared. The pressure stopped. But then now, masingena ku revelation yaseGethsemane, nothing around me changed, but something within me was strengthened. Sesikhona ku revelation yaseGethsemane man. Sesentabeni ke manje yomthandazo. I-revelation angakafika eGethsemane yayithi siyobakhulekela, iminyango iyovuleka, siyobakhulekela, izitha ziyosweleka endaweni, izitha ziyogqwatshwa. That is before Gethsemane. Before Gethsemane, lindo masithandazela inkinga iyanyamalala, njengoba Sunday sobe sisho nje sibe nale ntombazana yakamahlangu yokumemezela ithi inkinga ziyashabalala. Yebo, that is before iCalvary and before iGethsemane. Sibe simemezela sithi inkinga ziyoshabalala, kodwa there is more. Pressure stopped asikafike eGethsemane. I-pressure iyaphela asikafike eGethsemane. Iy'nkinga ziyashabalala asikafike eGethsemane. Isitha siyahamba asikafike eGethsemane. Masithandaza iminyango iyavuleka, kodwa singafika eGethsemane asinandaba ne-pressure, asinandaba nesitha, asinandaba neminyango, sinendaba nento ekhula ngaphakathi. Abekho laba akakabunjwa Kristu ngaphakathi kwakho, usengakafiki kule level yaseGethsemane, akakaqiniswa nomuntu wangaphakathi, usengakafiki kule level yaseGethsemane. I pray for people ukuthi uJehova abaphakamise to another level, kuqiniswe umuntu wangaphakathi, umuntu onganyakaziswa iy'nkinga, umuntu ongashekwa ukuqoshwa emsebenzini, othi noma kukhona lo nanoba meva nhlaba, kodwa ngiyoqhubeka ngibambelele, ngoba umuntu wangaphakathi uqiniswe uJehova. I have been strengthened. Abekho abantu bama. I have been strengthened. Stress is khona, but ngibhekane naso. Sabotage ikhona, but ngibhekane nayo. Angikho right, but ngibhekane nako lokho kubhekane nami. Bathi abantu, "Wathathaphi?" Ngithi ngiyathandaza, ngezwa isandla singithinta, kwaqina umuntu wangaphakathi. I prophesy strength over your life. Abamethembayo uJehova, lithi they will mount up with wings, they will renew their strength and mount up with wings like eagles. I prophesy your season to be strengthened has finally come in the name of. Second Corinthians chapter number 2, Second Corinthians chapter number 12, verse number 8 to 10. Umpostoli Paul three times ucela uJehova, ngicela ufana ususe nalo Nkosi yami inyeva elisenhliziyweni nasemoyeni wami. Can you remove the thorn that is in my heart? Abekho ngapha babeka beyacela ukuthi, "Baba, susa lento," kodwa uthi uJesu nakakhuluma naye, "My grace is sufficient for you, for my strength is made perfect in your weakness." Ngamanye amagama uthi uJesu, angeke ngiyisuse lento ekuhluphayo, but my grace is sufficient for you and it is made perfect in your weakness. Iyo lento esenza siqhubeke inhlamba zingapha nangapha, because his grace is sufficient for me and you. Iyo lento esenza sivuke ekusena singaphelelwa amandla, yebo, because the grace of God is sufficient for the righteous. The grace of God keeps us going. The grace of God gives us ground to step on. The grace of God revives us. The grace of God gives us a better view of where we are going. The grace of God is sufficient, and his strength of God is good for me and you. His strength is made perfect in our weaknesses. Kungenzeka lento ekuphetha isuka, kodwa nami angisuki kuye. Balizwa labantu, lento ebhekane nayo ayisuki. Akasuki, kodwa nami angisuki kuye. There is nothing on earth or rather even in heaven engangisusa kuJehova. I love Jesus, I serve Jesus, I follow Jesus. Abamhlekayo abamhleke, abathi siyiziwula angaphumi yedwa umntwana usebusuku manje ngegama likaJesu. Ngiyakhuluma nawe, the strength siyithola from above, the power siyithola from above, the glory siyithola from. I serve God, I love God, I follow God. Anginandaba ukuthi abantu bathini ngaye, kodwa mina ngihlala naye, ngihlala kuye, ngihlala naye, futhi ngiyoze ngifana naye. IBhayibheli lithi seyakabonakala esiyiko, kodwa ngihlala evela siyofana until I look like him, walk like him, talk like him, preach like him, teach like him, and be raptured with him. Angiyeki, ngihlala naye in the name of Jesus. That's good. We are elevating prayer now to the level yaseGethsemane. So umbuzo akusasukuthi, "Did the situation change?" Umbuzo manje ufuna ube nawo ukuthi, "What has God produced in me that was not there before I prayed?" Wenzeni uNkulunkulu ngaphakathi kwami le esengiyibona manje ngoba sengithandazile? Yini inguquko engiyibona ngaphakathi kwami? Yabona, kunenkinga bakuyibona ukuthi okwana ngeyendlule mawusengenako ukuthula, isayakakuthinti lento yasezulwini. Okunye uyazi ukuthi nawo kuyoba khona for the rest of your life, but then do you have peace mawubhekana nako? Ngoba lento ikhona solo nenkinga nayo. Mina, after I pray, I have peace. Yeah, umuntu aza akhulume nawe kabi, utsho, "I have made peace. Sengiyabaza wafana nawe, ngiyalazi uhlobo lwakho, ngiyabaza benzisa kwakho, and I've made peace ukuthi angeke sihlakaniphe sonke. I have made peace ukuthi angeke sibe nokuthula sonke. I have made peace ukuthi angeke ni-understande nonke. I have made peace." Abekho abantu bami la, but I made peace in my heart ukuthi abanye bongiphatha kahle, abanye bongiphatha kabi, abanye bongithanda, abanye ngeke bangithande. Khona into elangaphakathi kwami. Nawufika nasemsebenzini ubatshele, yebo, we are colleagues, abanye we are co-workers, but abanye will become friends, but noma ngabe-ke akusenzeki sike abangani, I have made peace. Kuyenzeka ningangithandi, kuyenza ningangizwa, angizelanga uzowenza mngani la. Kunangizelanga abangani la, ngizele kuzosebenza. Mangiqeda la ngiyekhaya, ngithatha imali yami, ngiyahamba in the name of. You see, you can enter prayer overwhelmed but emerge composed. Ke mhlangahlangene emthandazweni, kodwa mawuphuma uphuma unjani? Ucompose. You enter prayer confused, but uphuma u-emerge clear. Right now akusena nkinga. My mind is clear, my mind is. You enter in a realm of prayer afraid, but as you emerge, you emerge with what you call resolve. Right now angisesabi lutho. Right now sengiyazi ukuthi nginesibindi, ngizinzile, nikhona kodwa I'm established in the name of Jesus. Enter the realm of prayer ready to abandon your assignment, but after prayer you have the willingness to continue. Sekunengithi angiqhubeke. Abanye bangena babe emthandazweni badecide ukuthi ngiyayidivorce le ndoda, kodwa bawaphuma emthandazweni kube ngento ethi, "Khama, ungahambi mama, kusekhaya lana, ungavumeli usathana abe khona." Abantu abebangena emthandazweni kunento ethi abazibulale, kodwa after prayer uJehova bavezele ukuthi there is more to live for. The mountain did not move, but the climber received strength. Bazibuza abantu, "Kwenzakalani kuwe?" Bathe, "The climber received strength." Lo khuphuka le ntaba wamukeliswa amandla. Lo khuphuka basathi, "Hayi wena madala, kwenzakalela waba ne-energy engaka, uyakha, unamaphupho, abantu abangangawe sebavele bahlala ekhaya." Uthi, "Hayi mina abekho laba." Wena phela usinaba umprofethi wena. Age is just a number to you. I'm telling you today, okuhle sazokwenza, sazokwakha, sazobamba izinto ey'nkulu. Kunenendaba ukuthi unangakho umnyaka. Singaqala ikhampani manje ibe successful, isale iy'ngane zethu. Ayikho into engasivala, ayikho into ezosivala. Your future is still brighter regardless of how old you are. Your future is always brighter. Thina umakhelwane uthi, "Your future is bright." Khulumisa kwabazalwane, your future is bright in the name of Jesus. Psalm 138 verse number 3. Thank you, Father. Kalemandro suvre kusada kalababayata. Thank you, Father. Kusabayate mata. My beloved is Oh yes. the most beautiful. Thousands, 10,000. Funda, funda, nkosi yami. Mabikakaphuza baba yantaliana mama ngothala amongst lana sikhuluma ngoJesu baba. 10,000 kasobrata uzebebe yatakapayata usebekata urasata urababayate urasatena. Yabo manje we are learning from Jesus himself. Amongst thousands ketaya 10,000 ipa akeliata sebebeyata ale urababayata elebeyatosaliata reteya ako libabayata alia ezebe aka arata apaya. Mina ngiyaphakamisa kule level yaseGetsemane. Mina ngiyaphakamisa kule level yaseGetsemane. Mina ngiyaphakamisa atakapaya eliaso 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 epeyakata urabasaka eliato eliate. Amongst thousands. Usababayathethe Zekeya bakhona abanye uNkulunkulu kodwa uyedwa ophilayo. Akhona abanye amakhosi kodwa iyodwa enamandla. Bakhona abanye basibiza ngey'nyanga ezinkulu kodwa ukhona esimaziyo inyanga enkulu uJesu igama onamandla uJesu igama obusa kangcono uJesu igama asikamboni omunye. Is beautiful, full of splendor amongst thousands, even 10,000s. He's beautiful, he's beautiful, he's beautiful, he's beautiful, he's beautiful, he's beautiful. Ngathi ungaba namehlo ambonayo, ngathi ungaba namehlo ambonayo osandla sakhe sembethe izulu nomhlaba. Inkinga zikhona kodwa zisengashabalala, izinto zikhona kodwa zisengashabalala. My eyes are on Jesus. Usabayathe. Ah, funda lento. Aya, usababayathe. Sebebe, the most beautiful amongst thousands, 10,000. Akekho ufana noNkulunkulu wethu. Akekho njengoNkulunkulu wethu. Ngiyazi ngingakho uyaku-overwhelm kodwa akekho ofana naye. Singathoka baba. 10,000. Yesu. Yabona uJesu muhle, uJesu namandla, uJesu uphakeme. I hope your eyes can see better after tonight, and I pray your eyes will see better after tonight. You will discern like your son of Elohim in the name of. Funda lento, funda lento. Amahubo chapter 138 verse number 3. Bali dago bale. Sade. Sasakutake. Ngosuku engakhala ngalo Kekeo sufre. wangiphendula, wangiqunga isibindi, wangipha amandla emphefumulweni wami. Same day wangiphendula. Same day wangiphe sanibona. Same day wangiphendula ngosuku engakhuleka ngathandaza ngalo. Nengakhamba. Ngakhala ngalo, wangiphendula. I'm prophesying answers today. I'm prophesying answers today. I'm prophesying answers over your life today in the name of Listen up, please. Okay, now lesson number 2. Angelic assistance does not always mean angelic extraction. Angelic assistance does not always mean angelic extraction. We have known or heard of the fact that, like I said earlier, ama-angels makeza afika bakhipha abantu. Peter yamkhipha prison, uDaniela yavala imilomo yamabhubezi, uLot in the book of Genesis, uLot yamkhipha eSodom before kube nomlilo nolaka, sigayegaye saNkulunkulu sehlela phezu kwendawo yaseGomora naseSodom. But eGethsemane sinikezwa enye i-angelic ministry. Nikhona kodwa? The angel did not take Jesus anywhere. Ayimthathanga imise ndawo. No prison door was opened or closed. Still ijele lalimlindele uJesu, still induku yayimlindele uJesu. No enemy died that day. Yes, they fell down when they came to try and take him, but the Bible says no one died. There was no escape route provided for Jesus. So akazange kuthiwa uJesu baleka ngapha. Ngithi siyamkhumbula uDeuteronomy, athi iBhayibheli bawuqhamuka ngendlela eyodwa kodwa they will scatter, babaleka ngendlela eziwu-7, bangakhathazeka. There are days whereby God doesn't provide escape routes, but the angel will simply strengthen you where you are. Ngizwa nabantu where you are. Bathi abantu, wena solusondela kaprofetha, asilibona ushintsho empilweni yakho, asiyibona inguquko. Bakhuluma ngezinto ezingaphandle, kanti wena kunento oyaziyo ukuthi yenzeka ngaphakathi kwakho. Ya, ushintsho lisakabonakali ngaphandle, kodwa ngaphakathi khona into eyenzakalayo in the name of. Sometimes angelic or heaven's assistance does not mean that you are leaving this place. It's good to prophesy some certain days or some days ukuthi you are leaving Paran, you are going to the land where God will show you. But in other days, the power of angelic movements and heaven's assistance, siyibona ukuthi you are receiving what needs you, actually what you need actually to remain faithful where you are. Kenzeka ukuthi uNkulunkulu akunikeza amandla ukuthi uremain faithful where you are. Sima sikaguquka, kodwa mina ngiyamethemba njalo. Sima sikaguquka, mina ngiyamthanda. Sima sikaguquka, kodwa mina ngiyamethemba. Mina futhi ngisamkhonza lamkhonza. Kenzeka phela uqala isonto usonta, kodwa ngokuhamba kwesikhathi ugcine sowaziwa njenge worshipper, sokuyakhonza manje. Ya, siqala khona vele, sonke saqala sisonta, kodwa manje sesiyakhonza manje. We have become worshippers of our Lord and Savior Jesus Christ. First Kings 19 verse number 5 to 8. uElijah ubalekela uJezebel. uJezebel akafanga same time, kodwa kwefika ingilosi yathi, "The journey is too great for you." Ngeke ufe la, ngeke akubulale noJezebel, but there are people you have to anoint on the other side for them to cater and take care of uJezebel. Yazi ukuthi uJezebel akathathwanga nje wafa same time ngoba le ndoda leyithandaza kuJehova. Ah, abanye abantu abafi same time ngoba kunabantu ofuna uba anointed to take care of the problem. Hebrews chapter 1 verse number 14, angels are ministering spirits. Ngiyangizwa boss? Angels are ministering spirits. Some angels open doors, some angels deliver messages, some angels become protectors, some they are executors of judgment. But okungichaza, they are angels of God who are there to strengthen you. Ngiyangizwa boss? Then if you are exhausted, thandaza kuJehova ukuthi nginikeze amandla. He will send an angel to help you and receive strength, and you will receive what? Sometimes the most powerful heavenly intervention is not being carried out of something, but it is receiving strength to move and walk through it. Amanye amandla esiwabonayo ezulu ukuthi uNkulunkulu akunikeze amandla okuhamba phambi kwezitha zakho. Ayayaya, ungashintshi indawo ephola kuthiwa akasekho eIraq, so sewaya waya khona la Iraq, la wakhe khona khona, waya la wakhe khona, bakubona uhamba, bahlwebhe uvuke, balwe uvuke, bakuthuke uvuke, bakucindezele, kodwa bakubona uvuka phambi kwa. Angazi ngikhuluma nobani la. uNkulunkulu sazodeka itafula phambi kwezitha zakho, uzodla zibhekile in the name of. That's God. Lesson number 3, Gethsemane teaches us that prayer is not only about changing God's hand, but it's about aligning the will of God with actually the will of man with the will of God. So iGethsemane iyasifundisa ukuthi kahle kahle akusikushintsha lento uNkulunkulu ayenzayo, but ukuzi aligna thina nentando yakhe. Fundise uNkulunkulu ukuzi align nentando yakhe, because abanye bethu siyayibalekela intando yakhe, kanti kugcina kwenzeke yona intando kabani? KaNkulunkulu. Ya, kwenzeke uNkulunkulu intando kaNkulunkulu, noma ungakhala kanganani, kwenzeke intando kabani? Lesson number 4: the presence of agony does not prove the absence of God. Nokuthi usebuhlungwini, useyinkingena, akusho ukuthi uJehova akekho. Yazi athi umuntu kube bekakhona ngangikho la. Sometimes it's testing if you can be obedient in the presence of problems. Obedient. Will you perfectly love the Father even when there is agony? Will you completely follow God's purpose even when there is agony? In the presence of agony, will you be able to continue to serve God? Continue to serve. That's good. While experiencing pain, sasebuhlungu, uJehova athi qhubeka ungikhonze kulobo buhlungu. Pain is not always proof that you missed God. Sometimes it's a proof that God trusts you for the season. Trusts you for this season. Gethsemane that demonstrates that suffering occurs while we are walking with God. Suffering can happen while you are walking with God. Sengahlupheka hamba noJehova. Sengacindezeleka hamba noJehova. Sengahlushwa hamba noJehova. Sengalamba hamba noJehova. Bakhishwa uJehova eGibhithe kodwa balamba endleleni. But that doesn't mean uNkulunkulu akekho. He will always provide. He will always provide. So, instead of ubuze ukuthi why is this situation painful or why is this painful, zibuze ukuthi what level of faithfulness is required inside of me for this season? UNkulunkulu ufuna ngethembeke kuphi kule season ebuhlungu? Yini le oyihlola kimi ngalobuhlungu, Jehova? Because pain can produce purpose. Pain can produce what? Purpose. So pain does not automatically mean that you are abandoned by God. Akakulahli uJehova ngoba usebuhlungwini. Into obhekana nayo ibuhlungu, ungakhathazeki, akusho ukuthi ukulahlile uJehova. Still usasenawe, still usase. Remember, battles are won before they manifest. Ningani nifuna ukulwa mase niyibona impi. Lana uJesu useGetsemane before aye Golgotha, before kwenzeke yonke lento iyasiyenzeka, bese kavele anikezwe amandla yokuwithstand, and that is why he didn't die on the way to Golgotha. Waze wafela esiphambanweni because kwakunamandla amsustainayo all the way. Ngiyangizwa? God, that's God. There are soldiers along the way, there are crowds, religious leaders along the way, criminals and spectators. Ungacabanga ukuthi ngoba uhamba noJesu azikho lezi zinto. Kunamasotsha azolwa nawe. I'm talking about amasotsha asathana. Kunabantu kunezimpaka, sikubekisele into zayo, kunezimpaka, kunobuthi, kunayo yonke lento eyenziwe kumnyameni. Angizwa ngoba abanye bangazama nokukuthwebula nokukuthwebula, but you are still walking in the journey of your assignment and you are still walking with God. Kunabanye abazokuvukela. They are religious leaders futhi mina ngingufakazi abangalwa nawe because you are standing for what is right and for the kingdom of God. Weza ne sound doctrine these days, balwa nawe abantu ngoba manje sibafuna uNkulunkulu ahambisana namadlozi, bafuna uNkulunkulu ahambisana nezinyanya zakini, bafuna uNkulunkulu ahambisana nale nonsense yonke okukhulunywa ngayo le. Mara mina bazalwane, mangabe nifuna lokho, ngicela nizame elinye isonto. Mina ngeke ngishintshe, mina angeke kwenzeka futhi ngishintshe. Mina I'll always tell you ukuthi uNkulunkulu naloko akuhlangani, okungahlangani noJehova akuhlangani nobani? NoJehova. When kwenzeka udibana nale inkinga ke, funa ungabe sewuthi akwenzeka intando yami, funa uthi, "Not my will, O God, but your will." Makwenzeka intando kaJehova, it means you will win because God will always win. God is never amongst losers, he will always win. Public victories are frequently constructed in private places, in private places where nobody applauds. Now ufuna ukuwina in public, ufuna ukuthi ube deep in private. Awungekho deep in private, uzoba senkingeni. So thi nangingekho esontweni ngiyenzani? Lokho engikwenza mangingekho esontweni determine ukuthi mangidibana nenkinga kuyowenzakalani. You understand? Private life is important. Khumbula ukuthi uDavide bakane private session with God, worshiping and praying unto God and writing supplications unto God before adibana noGoliath. Udibana nebhele nje uready. You understand mos? Udibana noGoliath unjani? Uready. Khumbula noElijah kwakune Mountain Carmel before kuthiwe umuntu kaNkulunkulu. There was Mountain Carmel where he met God, where he met God. And even Jesus, before aye eGolgotha, waqala eGethsemane. Waqala kuphi? Waya kothanda. Yonke indlela, lonke uhambo kwamele ulukhulekele. Ungakhohlwa uku-involve uNkulunkulu kuyo yonke indlela ozoyithatha, yonke iplan onayo. Involve God, involve God. Because a lot of people will celebrate what you have handled, but they will never cross over to the other side as a Gethsemane. You have been to Gethsemane and you saw everything. You saw everything. That's God. There are decisions you must settle in prayer before pressure demands immediate answer. Kodwa ufuna ukudecide nje emthandazweni. Mina kunezinto esisangakenzeka empilweni yami, kodwa sengivele ngisakhile isithombe sokuthi makungenzeka into eso, mina ngiyophendula kaso. Nawe kufuna ube nayo ke lento leyo, uzichallenge wena. More especially makuthiwa ubona abanye abantu ukuthi ba-attackwa kanjani, right? So makathiwa lokhu kwenzeka kimi noma ngibuzwa lo mbuzo lo, mina ngingaphendula ngithi. By doing so, you are training yourself to be better, to be smarter and to be a great leader. There are convictions that must become established before temptations arise. Ingozi lento ukuthi ama belief systems wakho noma indlela yakho yokukholwa kwakho ungayakhi uma behind closed doors, uzumele ukuthi kube ne temptation. Funa ukholele nje ukuthi mina mangashada ngeke ngimchithele unkosikazi wami. Manje kube la kuwe manje, ungakashadi, ungacabangi ukushada, ungacabangi malobolo, asiqale ngokuthi wena, are you a kind person na? Wena uyethembeka, uzoyethembeka na? Will you not do 1 2 3 4 and 5? Singakhuluma ngabo Jonas, kanti kungenzeka basesontweni. And kuyingozi ke emasontweni ngoba bantu ababhizi ngabafana kuyenzeka babe u2 esibaziyo, kani 98% vele babhizi ngabafana. Nasendaweni kuye kwaziwa ukuthi abadayisa ngomzimba bawu4, kanti uthola ukuthi iphola yonke idayisa ngani? Ngomzimba. Kuyenzeka kuthiwe kuphuza abantu abawu2, wena ungumzali wazi abantu abakho abawu2 abaphuzayo. Konke naloko kunye neziphongo kuyaphuza konke. In the name of Jesus, may God help us. There are battles that must be resolved internally before they manifest. You see now, there are things you're going to face that are stronger than you. Uyangizwa mos? Yamukela ukuthi there is a time whereby uyodibana nento elukhuni. You understand? That is why kukhona no comment. Kune question abazokunikeza yona ungazi ukuthi ngiyiphendule ngithini. Kunana into abathi no comment. When you have an answer manje, hamba uyostudisha bese uyabuya uyayiphendula le. Sekuna kahle manje kune social media. They can ask you phambi kwabantu uthi no comment, then you go to social media and say, "Earlier today I was asked this question. Here is my answer. I had to think it through before I say it." Then you answer le question abakubuze yona. Ungajahi ukuphendula yonke imibuzo ungekho prepared. Prepare yourself before you go out, before you go out. Do not wait for Golgotha to develop the strength that Golgotha needs. Mzalwana again. Do not wait until ufike Golgotha kungikhamba ukuthi, "Baba, nginikeze amandla." UJesu akazange ayisho lento makafike Golgotha. He already had the strength that Golgotha needs. Ungalweli kuba semsebenzini, sithandaza ukuthi ungene emsebenzini, kodwa ungakuthandazelanga wena ukuthi, "Jehova, nginikeze inhlakanipho yokuhlala ngisisebenzi sakuleya ndawo." Because thina la esikhaya siyabathandazela abantu bangene emsebenzini, kodwa kungapheli na 3 months baphume because they have not prayed for the wisdom ezoba sustain uma basemsebenzini. Basho ukuthi mabaya emsebenzini baya esontweni. Akusiko esontweni lapho, kusemsebenzini. Kuyaloywa, kuyahletshwana, kuyathakathwana, bayashelana, kukhulunywana kabi, kuqanjelwana amanga. Wena wenza ngengqondo yakho yokusonta, usenkingeni lapho. Ufuna ungena ungathi uthi ungumsiyoni lapha, ungene ungathi ungumsiyoni, uphethe induku, vele uya empini, ukhumule nezicathulo ngemsebenzini lana, kodwa ngiready for war. Mawungaka ukuthi uyangivukela, nginenduku yami ngayo. Angisho ngiphathe induku emsebenzini, but I think you get the point. Right, God? But be ready to fight. Be ready to do what? To fight. Be ready to fight. Last but not least, cut some sesiphelile, but I still have at least 10 minutes. The greatest miracle of Gethsemane may not be that the fact that the angel appeared, but the fact that Jesus continued. Sinabazalwane who can be prophesied, prayed for, anointed, but they can't continue. You can give them words of encouragement, words of life, words of light, words of love. Ungabanikeza a shoulder to cry on, but they don't continue. Our biggest issue these days, abantu abahluleka ukuqhubeka nokuqhubekela phambili noma sebathandazelwe nanoma sebafundisiwe. Bafuna ukuhlala kule ndawo le ngoba sebayesaba. NgesiNgisi esiphakeme, they become nostalgic. Okusho ukuthi bakhumbula kakhulu into eyenzeke emuva bese ba develop ama fears ukuthi bangasuke ngiqhubekele phambili ngiyosuke ngilimale. Qhubeka la emhlabeni, sithatha ama risk every day. Jesus continued. Even though azi ukuthi ijele liyeza, but he continued. Even though azi ukuthi bafundi bakhe bazomshiya, he continued. Even though azi ukuthi la kakhona bayomshaya, he continued. He could bail out. He had a choice to bail out. He said, "Yona yazi ngeke ngihambe le ndlela. Ningitshela bawungishaya la ngiyakhona ngifela izono zabanye abantu." He was allowed to even do that. He had a choice to do that, but Jesus continued. The question I want to ask today, uyaqhubeka noma ume endaweni eyodwa? Because you can still come to church while ungaqhubeki. Still receive intshumayelo but ungaqhubeki. Still receive imthandazo kodwa empilweni ungenzi njani? Ungaqhubeki. You are not applying anymore. You are not starting any business anymore. You are not doing anything anymore. Mawathi bayakubuza uthi, "Last time I tried it, kwenzeka nakho, kwenzeka nakho." Ngiyayi understand excuse yakho futhi i valid, walimala vele, kodwa kuyaqhutshekwa la mpilweni. Ungahlali nescar phinde uhlale endaweni la wasithola khona. Kuyaqhutshekwa la mpilweni. There are other moments that are better than the moments that was worse. The moment that was worse. There are other actually events that are greater than the event that you experience. Ebhedayo ikhona, ebetter ikhona. Enjani ebetter? Makwenzeke into embi, kushothi enhle isengenzeka. Abangizwa labantu. Makwenzeke into embi, kushothi enhle isengenzeka. Ungaba mnyama, siyazi ukuthi kuyosa futhi. Angithi siyazi kwaba mnyama, siyazi kuzokhanya. Bekusebusuku kodwa kuyavela futhi nentathakusa, iyofika futhi nentathakusa. It will be day again. But some of you are staying in darkness because you have been hurt in darkness. Continue, there is day. If you are going through life and then you pass, actually you reach hell, pass through hell. Ungahlali ezihogweni, ungahlali ezihogweni. Abanye benixolelani labantu abanilimaza and move on, carry on in the name of Jesus. That's God. I want us to watch Jesus for a second. The angel left Jesus, but Jesus kept on walking. Ngifuna uqhubeke nawe. Yabo nje, after kushumayela la, ufuna uqhubeke. Sunday ngintshele ukuthi hambani emakhaya nenze ini. Abanye bakayenzi leyo nto. Ngeke mina ngitshele umfana uyokwenza nini, ngoba bantwana bayalimala lento mawungayenzi. Impilo yakho imile lento mawungayenzi. Kuyakhulunyiswana namhlabeni, kuyakhulunywa lamhlabeni. Sometimes maye police station uzobophisa umuntu, bake bakutshela bathi, "Man, hayi man, ngecase ake nihlale phansi nikhulume," ngoba okunye akudinga amaphoyisa, akudinge bozankosi, kufuna nihlale phansi nenze njani? Nikhulume. Angels cannot obey for you. La kumele obey wena khona, kumele obey bani? Wena. Angels cannot obey for you. Angels cannot surrender for you. Angels cannot surrender for you. If you are supposed to surrender, you are supposed to do what? To surrender. You can't call angels to surrender for you. They have their own posts, you have your own post. They can't surrender for you. Angels cannot carry the cross for you. Ngeke ingilozi ikuthwalele isiphambano. Uthi uJesu, "Ongithandayo akathabathe esakhe isiphambano, enze njani? Angilandele." So ingilozi ngeke zikuphathise isiphambano, but they can give you strength to carry your own cross. Angels or the angels of the Lord will supply you with strength, ngiyangizwa mos? But you are expected to exercise obedience. That's what is expected of you. Exercise what? Khombisa phela nawe ukuthi wethembekile kuJehova. Khombisa phela nawe ukuthi uyakhona ukumlalela ubani? uJehova. Likhona kodwa? That's God. Heavenly assistance never abolishes human responsibility. God will strengthen you. That's true. God will protect you. That's true. God will heal you. That's true. God will send people. That's true. God will encourage you. That's true. God will even provide resources. That's true. And God will open doors. But into engilimazayo ukuthi abantu babuke lokho bese abasayenza into uNkulunkulu ababizele yona. uNkulunkulu watshela uNoah ngokwakha umkhumbi. Kodwa ke hlanga ezulwini kuzowakha umkhumbi. uNoah has to build and had to build ini? Umkhumbi. So what remains is the fact that you are expected to rise every day. After you receive izwi laNkulunkulu, you have to rise every day. Sengikuzwile baba usho lokho. Let me do something according to the word that was spoken in my life. So the word namhlanje ithi kungaba lukhuni, oh, noma silethe ngale language ngibeke kahle nayezwa kahle. Kunzima kona, kodwa wena unzima kakhulu. No, so whatever comes your way, you are stronger than it, you are better than it, you can do better than the enemies. If ubona ngathi izitha zakho zihlakaniphe kwendlula wena, kusho ukuthi wena uhlakaniphe kwendlula zona. Grace will empower everything oyithandazelayo and empower you. Kodwa kufuna wena bese uyavuka phela uyowenza something. Singaku-anointa ngawo wonke amafutha azesiwalande kaIsrael. Kodwa if wena ungavuki ufuna umsebenzi, angeke uqashwe ndawo. I'm telling you, ngeke uqashwe ndawo. Kuyaphendulwa, kuyatextwa, kuyafonwa. Nangabe unefoni, ufonelwa ngabantu bakutshele nge-insurance yemoto. Uma ngathi nizwe ukuthi nginemoto mina, they are doing their job until baze bamthola umuntu odinga ini, i-insurance. Nabaka-car tracker bazokufonela bathi, "Hey, uyayidinga i-car tracker?" Uthi, "Ngihamba ngey'nyawo, Jehova, eyani i-tracker? Ngihamba ngey'nyawo, niyongifaka kuphi emgogodleni le-tracker?" Bathi, "Oh, sorry, ukhona yini umuntu omaziyo onemoto?" Uyabona, abantu bakhuluma nawe, uthi wena unamoto, bathi, "No, kunganjani usinikeze uba nomunye omaziyo?" Bayasebenza labantu. So tuvuke ekuseni now, every day after grace has empowered you, but go out there and do what is expected of you. The angel will strengthen you, but you have to rise and carry your own cross. God cannot preach for you, you have to preach. Ngiyakuzwa kodwa? Yeah, ngeke futhi uNkulunkulu akuphilela impilo healthy, uyaziphilela wena. Yeah, bhalana phansi. Sometimes God changes the cup. There are days, because abanye bawukhala basho ukuthi uNkulunkulu vele lena isuse lento engiphethe. There are days when God will remove the cup, but then there are days where God will strengthen the carrier of the cup. Lo phethe le ndebe aqiniseke, astrengthenisheke. Wena mthandazo uthi ukususa indebe, buza ubaba ukuthi, "Baba, intando yakhe ithini? Siyayisusa noma uyangiqinisa?" Because makungenzeka u1 for 3 years, zama u2. Mina ngitshela iqiniso, makungenzeka u-A for 3 years, zama u-B. Kuna A to Z, bantu solo baku A. Yazi, kuna A to Z. Nawuzama u-A angasebenzi, ukhona u-B, kunabo C, kunabo D. Asuke ke bo A to Z, sifake ey'nambeni. Mawuhluleka ku-1, ukhona u-2. I'm telling you the truth. Wahluleka ku-1, ukhona ubani? U-2. Wabheka for ku-3. Lamhlabeni usibele ukushintsha amagiya elingasebenzi. Abanye benu senahambe ngogiya number 1 isikhathi eside. Bawungaye e-driving school, bangakutshela imoto izithi shintsha igiya. Angazi why washintsha igiya wena, shintsha igiya. Ngifuna sengikhathele ukuthi uhamba ngogiya number 1 vele. Nami uyangibona ngihamba ngogiya number 7 every day. Sometimes ngike ngifaka u-3, nangisuka ku-3 ngisuke ngifaka u-7, phinde ngisuke ku-7 ngifaka u-1, nangisuka ku-1 ngingene ku-2, nangisuka ku-2 ukuthi ngiyofaka u-3, wena ngisuke ngifaka u-7 futhi. That's how it should be in life. Ungahambi ngelevel abantu abayi-understandayo. Shintsha amagiya thethu makhi enendaba uchagodola nombasela ihitha mnena. Hayibo, unendaba uchagodola mthinde othi mangishintsha amagiya. Basihitha la, kuyadura kodwa le hafu. Let's write something else. Sometimes God will open the prison. Sesiyabhala futhi. Sometimes God will open the what? The prison. It's true. uNkulunkulu uyalivula ijele niphume. Exodus number 16, he did the same thing. Uyalivula ijele uphume, but sometimes God strengthens you inside Gethsemane. While uphakathi ejele akustrengthenishe. Akabakhiphanga emlilweni. Wabalinda ukuze lo obafakile enze njani? Abakhiphe. Wabanabo phakathi emlilweni. Daniel chapter number 3. You understand? Akamcishanga futhi umlilo. Yabo ukuthi sometimes God will not extinguish the fire, but he will give you power to stay in the fire or presence to stay in the fire. Sometimes angels facilitate escape. Facilitate what? Escape. But there are days whereby angels facilitate endurance. Mandla okubekezela. Lenza ingilozi ihlanganisa indlela yokuphuma. Ingilozi ihlanganisa indlela yani? Yokuphuma. Sengikhuluma ngesiZulu manje, uzo understand, ngoba facilitate ungasube inkinga. Khanda indlela yokwenza njani? Yokuphuma. Noma ke izulu ikhanda indlela yokuthi ube namandla in a situation. Kunzima phela. Ubhale facilitate. Escape. Facilitate noma facilitate. Ngiyafunda lama notes lawo. Ubhalwayo lapha kukho. Izulu yenzeka likhanda indlela yokuphuma, yenza linikeza amandla to withstand whatsoever you're fighting. Let's continue now. Sometimes prayer changes what is coming. Kenzeka umthandazo, baba, kuthiwe kunengozi nisemotweni noma nisengakahambi, nithandaze niyivale ingozi ingenzeki. Ngiyangizwa kodwa? Umthandazo ingenzeki. Kuthiwe kunokufa okuzayo ekhaya, nithandaze kufa kungenzeki. Ngiyangizwa kodwa ukuthi kungafiki ekhaya. But sometimes prayer prepares you for what is coming. Noma ungathandaza kanganani, lento ezayo. Yes. There are people I pray for sometimes, bangicela, "Mfundisi, kunomuntu osesibhedlela, unani nani unani nani nani." Nangithi ngiyathandaza. Mangicela nokuthandaza bayi-drop i-call. Mangabe, Nkosi yami uNkulunkulu angineza isibindi, ngiyakhona phinde ngubhale ngithi akhululeka, akasabuyi. There are people you can pray noma ungathandaza kanganani, uNkulunkulu bese ulungisa wena ukuthi ukwamukele lokho kuzokwenzeka. Bona kubuhlungu, kunzima, kodwa at least ulungisa wena. Nami bese ngithandazela ukuthi, "Baba, ngiyathandaza, ngicela unginikeze amandla for what is happening." Lokho kuzokwenzeka kulukhuni, kodwa uNkulunkulu akunikeza amandla, ukhona ukuthwala. Akusho futhi angisenayo faith as a prophet, but angeke sikushintshe phela lokho sekuhlelwe uJehova. Kukhona esingakuthandazela okuhlelwe uJehova kushintshe, but khona okunye esingakuthandazela kungenza njani? Ngasho. So spiritual maturity is developing enough discernment to know which answer God is giving you. Wazi ukuthi uNkulunkulu uphendula umthandazo manje noma uNkulunkulu unikeza amandla kube ngingamela naloku okuzayo. You understand, Mos? Ukuthanda, Baba, ngicela ungeze leyo nhlakanipho nje ukubona ukuthi ungiphendula ngayiphi indlela manje. Yabona, siyayikhulekela imali every day. But akakho umuntu okwapha imali. But the minute uthi uyaphuma uyahlanganisa imali, uyayithola. So uthi uyabona ukuthi uNkulunkulu uyakutshela ukuthi ungayiceli, hlanganisa. I will bless the works of your hands. But bantu bathi bahlanganisa babaqele. uNkulunkulu ukutshele ukuthi na ungahlanganisa imali uzwenze njani? Uzoyithola. Kodwa abantu bahlanganisa babaqele. Nina hayi. Aha. Gethsemane proves that an answered request in the form we preferred can still be an answered prayer in the form that is required by God. Okunye sikufunayo thina kungenzeka kube ngale ndlela uJehova akufuna ngayo. Phinde sikufunayo thina kungenzeka kungabi ngale ndlela uJehova akufuna ngayo. And still he is God, kugcina yena. Manje ngithanda ukuthi kuzogcina uNkulunkulu manilwa nabathakathi. Niyakhohlwa ukuthi kuzogcina uNkulunkulu nanoma nakha something. Kuzogcina uNkulunkulu. It's the will of God. Noma ungathi angathi uNkulunkulu yakha i4 bedroom house, wena ube busy ngerondavel. Ungesabi. Akana stress uNkulunkulu. Uyaku-allowa wakhe le rondavel yakho. Mawuqeda athi kunesikhala se4 bedroom house. Angithi wena ubuka i-bank balance yakho, wakha into elingana ne-bank balance yakho. Yeah, ungakhathazeki. uNkulunkulu will make a way. I'm telling you, omunye wamtshela uNkulunkulu ungakhi indumba kakho, wayakha. uNkulunkulu akammisanga, wamyeka, wayakha. Wafika la sontweni, samthandazela. "Mfundisi, cela sobhidliza indumba." "Awuyakhanga nami. Hamba ususa indumba." You understand how simple God is? Because if God wanted indumba kakho, ngawuthi uma ufika kimi, yangabi khona into ethi sihambe siyobhidliza ini? Indumba. So le ndumba wayakha akutshela uNkulunkulu ukuthi ungenze njani? Ufuna umprofeti manje, wakha umprofeti wakho indumba. May God help you. Sometimes la sesiphendula nayo imibuzo futhi eminye ngithi sithe kunzima kakhulu. Sometimes you are strengthened but not extracted. Strengthened but not extracted. Kwenzakalani nisheshe siphume wabe kunenkinga? Izandlela ezazibamba imic kuphela nendoda ziyayibamba. So now sometimes you can be assisted but not exempted. Assisted but not Accepted. It's true. You can try, test and find out. It's true. Sometimes you can be assisted. You can be, but not exempted. Assisted but not exempted. Akakukhiphi kodwa uyakusiza uJehova. La ukhona enze njani? Exam kuyenzeka ibe nzima, uyaphuma exam room. Phela ngawuphasa ngisho. But God will release someone from above to assist you. Then you will remember bese uyabhala. Uphase ngalo 60 wakho. Kodwa uzamile. Kodwa uzamile. 60 is better than 0. Uzamile. I'm telling you, you are assisted. At least you got 60. Sometimes I'm 51 futhi. At least 51. Passing rate angithi ithi abanye bathi ithi 50. When you 51 is better. God assisted you. God assisted. Kodwa phela sithi sithola ko A sonke, singaqamba amanga. Level 7 sonke, singaqamba amanga. Kuyenzeka sime lapha ku level 5. Kuyenzeka futhi sime lapha ku level 4. Kuyenzeka futhi umntana akangaphasi kwenziwa nakala bathi khondo. Bathi sokhulile awuyeka. Bamakhela i-bridge. Bathe ngena. Oh, yeah, no problem now. Sometimes you can be under pressure, but athi uNkulunkulu, don't surrender. Don't. It's still God. It's still God. Yeah. You can face the cup but still be accompanied by heaven. Abanye benu nizokwazi ukuthi uNkulunkulu mangayisusi lento akahambi nani, uhamba nani. Ngeke athi angiyisusi bese uyakushiya. Le nto yoqhubeka kube khona, kodwa ngihamba noJehova. Mina ngi example phambi kwenu. Yes, mina ngabe esontweni mina bangikhomba isibhamu, ngafaka isudu futhi ngashumayela. Babona abantu bangibuka ngamehlo ungizwela ukuthi kube njani. Angizwele mina. UJesu wathi ningangikhaleli mina, zikhalele mina. At least mina sengendlulile kule season yokukhonjwa ngesibhamu, wena iseza. So wena mawukhalela mina, mina ngiyakukhalela, ngiyakuzwela, ngoba le nto engedlule kuyo, there is a possibility ukuthi nawe edlule. Wena usakhalela mina, mina ngikhalela wena. Mina edlulile kuba mina abanye bena ningaze nakhonjwa nangaso. Into eyowenzeka vele mhla niyokhonjwa ngaso. Ah, abanye benu, and ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu anganifaki kuleyo test, ngoba ayisemalula, ayisemalula. I'm telling you, ayisemalula. Ngikhumbula iy'thombe nami zabantu esasinabo basikhonjwa ngey'bhamu. Azibuza ukuthi, hawu, kanalo usaba kangaka isibhamu? Hawu, yazi naloyo bengimethembile, usaba kangaka isibhamu? Amlakhipha ifoni ebekayifihlile, uyikhiphela manje, abayibonanga, bathathela ababonayo, wakhipha enye nobanika abathi fika kuba soyilanda ifoni. Mina ngiyifihlile, angiyifihlile ifoni phela. Ngenze njani yabo? Ngapha nje uyangikhuthuza kodwa angangena umuntu endlini, kuthiwa uyasidubula or sesilele phansi. God forbid, it's not going to happen. Bese athi, hlolani ngobani abafile, awuthi sibakhila khila, bese uyahleka kunomhlelo. Mina ngingathula nje, kodwa abanye lana uyazi bangazi That's our biggest issue. So some of you have not been tested the way we have been tested. So siyanikhulekela ke thina, because we have endured a lot of things. Sasigijiswe ngabantu, sasi-accuswe ngabantu. Abanye abakake ba-accuswe nje bazalwane. Omalanda mhlophe abakaze bathintwa amajuba enkosi. Hayi, kuyakufika usuna 40, ngaba i-high blood, ngaba amadola akho amnandi. Yabo, so kuyakufika lento umdala, thandaza kusemanje. Ukuthi Jehova, ngicela lento ingezi kumina, ngoba ngeke kulunge. Lokho senginabo 30 nje, so la kwenzeka i-next seyifuna ukwenza sengimdala and fire. Some of us have already gone past every season. That's why we're able to lecture you and teach you ukuthi no, kuvikela lokho, yenza lokho. Usiprotect entweni, so yenza so. Ningalaleli bese ke mina ngiyajabula. Ngoba lapho uzifaka wena emlomeni wani wengwenya. Uzifake wena, because mina there's nothing I've not taught. Njengamanje ngiyakutshela, yabo ukuthi si lightweight kanjani during the midweek services. Bobo ukuhlupheka kwalabantu abaningi. Bobo ukuhlupheka kwabo. Yabo si lightweight kanjani makuthiwa sisenza nama discipleship, sifakana lama lessons lawa ashintsha umuntu aguqula umuntu, asimisa kahle umuntu kuChrist, nahlalisa kahle umuntu kubani? KuChrist. Bathi bancane kanjani? Kodwa makuthiwa silwa nabathakathi, siyaqwana. So yabo ukuthi ama attacks akhona, but asifuna ukufunda ukuyilwela. Sifuna kube nomfundisi osilwela. Angiyena uJesu. I am a son of God, I'm a servant of God, angiyena uJesu. Kuyenza ngubeka isandla, athi uJesu ufuna ukumkhomba. I'm telling you the truth. After sengubeka isandla, ngithi you are protected, athi uJesu uzofuna ukumkhomba. Angithi abanye bakhula ngeyinkinga, abanye bakhula ngezifundiso nangeyifundo. Wabalekela isifundo ke wena, inkinga yethu. Wena usafe, zishayele izandla phela, usafe. Kodwa ngisho okunye, mina nawe sesizokubona before kwenzeke, because sifundisekile ngakho, sifundisiwe ngakho. Yabo, sekubalula ukuthi, oh, lento le, okay, lokhu kulidela ku lo sengiyakhona ukuphuma. Yena kazi next uphusha isiphongo noma ngahambe egodini lothuzi lokufa, angiyosaba back Nakabuya prophet. Mina nivane ningibona sometimes ngibeka ama situations abantu, ngibona basuka ngithi, oh, okay, ukunomuntu ohlasela into enje nje nje endlini yakhe, umuntu asukume ngaphambili, okay, alright, isilwane lesi asithandazi, because kunokunye okungamele ngabe kuyenzeka empilweni yakho kube nguthandaza, but kwenzeka manje ngoba wenze njani? Lama cases obhekana nawo ayasitshela ukuthi ukulevel number bani kamoya. So kunezinto esithi uNkulunkulu makasitshela as word of knowledge, siyibike nje lento ukuthi kunento so bona umuntu asukuma engaphambili, yimi man of God, yimi. Bekungamele ngabe uyakhala ngayo phela wena lento le. But it's because you are weak in prayer. So expose. Angisho ningasasukumi kodwa vele ngiyosukuma. Noma ngathi ningasasukumi ngiyazi. Ukuthi ukhuluma ngesifo senhliziyo umuntu ashishwa inyawo aye ngaphambili. Ufuna ubeka izandla. Masuphinda uphinda uthi khona umuntu ohlushwa inyawo zihlaba kanti akasazi noma asukume noma angasukumi. Oya usukhuluma ngesifo senhliziyo ube uzazi ukuthi uhlushwa yini. Nazi kahle phela nini. Ah, phela usuka vale manje ngcono ngidle. So sesiyoba nanenkinga ongenayo. Linda, yenze njani? You see, okay, let me just teach for a second. Isikhathi sami sesiphelile. When the prophet works with word of knowledge, it means now he has received the word of knowledge like he receives prophecy. Right? Anomprofeti umuntu ngeke ngithi umlindo bese nawe uyasukuma. Understand? Ngithi umlindo okuhle emthweni ulithwini. You understand mos? Bese nawe uyasukuma. Anti awusukumi lapho. Kodwa mangathi lindo kunemali yakhe ezayo ngiyoza I receive ngapha. I receive, I receive. Usigebengu phela ngoba kuyona eyakho. You understand ukuthi njani? So the word of knowledge works like that. The word of knowledge isebenza kanjani? So ngisuke ngireceive ama word of knowledge ahlukahlukene. But sometimes ungithola sengikhulume kanye. Do you know why? Sekusukumela abantu abarong. Sekusukume abarong. Nalo ebengisazoyisho icase yakhe. So uvela la bese ngithi ayi Jehova njengoba ungikhombisile ke salomsisi phela lo akaphathwa izinsolo. Kodwa nje ngiyazi ukuthi inkinga yakhe nje indoda. Sikhuluma ngesifuba ushusha indoda yena so phambili. Sesiyamsiza. Hayi ukuthi as a prophet we don't see, we see. Kodwa sizothini phela? Sizothi ingane iyayikhalela into kodwa ingayazi ukuthi eyani ngoba ibona abanye bayithanda. Uzokhula ngenye imini uNkulunkulu. Ngoba usasemncane ugijimisa noma engayini. Abanye baphethe ama anointings abangawadingi. Because na anointela into engahlangene nayo. Na anointela into engahlangene nayo. Iyakuhlupha le anointing manje ifake impini engazona izimpi zakho. Awukwazi nokuthi ulwe, awazi nokuthi ulwe kanjani manje ngoba akusiyo into odalelwe yona. Kwabizwa abashumayeli, kuanointwa abantu abanobizo lokushumayela. Waya phambili. Manje uphethe anointing unezambulo asikunikeza ithuba into ozoyenza ukuhleba because wasukuma sithi we are anointing people who are evangelistic right now abantu abanomoya womvangeli abantu abawuvangela uyazazi wena ushy uyi-introvert awukuthandi ukukhuluma nabantu awukuthandi basendaweni la kunabantu khona kodwa uthi nami ngiye khona ngeke angibeke isandla manje ushiswa izinkinga zabashumayeli ngoba lento la kuwe sayibeka phela lento and isitha siyayibona wena uba bathi angiyisebenzisi lento hayi lento wawuyaphi wena unganontsha abaprofethi ungayena umprofethi awunalo nephupho elilodwa elicacayo ayikho lento wakwayicabanga yenzeka alikho nelanga wathi uphila kulo kwakungazuthi uphila ilanga okwaphila kulo before kodwa ama-anontsha abaprofethi nangu phambili wena I receive it bashandana vuka uvuke manje uyaphi oya it's not yours If the church can understand why we are here and understand uNkulunkulu ukuthi usibizele ini, ngeke sigijime izinto engayona yethu. Kubizwa ama kingdom financiers uyangizwa uyazazi wena isikhwama sakho sinemamba. Le emnyama awuthandi kukhipha imali. Nabantu abakho nokunikela esontweni bayazibuza, hayibo. Uyanikela lo, uyayikhipha imali kodwa kuthiwa anonto ama kingdom financiers kuphambili na. Uyazazi we are not a giver. Ufunani in the line of giver. Hlala mina ngiyabahlonipha abantu abangezi ngoba bayazazi lento akusiyona yami. Because we will anoint you for something engayona ini into yakho. Ngemva kwaloko lento uNkulunkulu athi okay lona usunayo isitha ke ake sesimteste kule level le. Sikutest isitha ngeyimali uze kimi mfundisi uyazi kulamalanga. Imali laba ekuyi-calling yabo noma usathana wa-attack ama-finances wabo they still have money they still live wena ngoba wasukumela into ekungayona eyakho i-account izithi 00 00. Uqeda ukuhola 00, uqeda ukuhola 00. So aphila komashonisa, wasukumela anointing ekungayona eya. It's not the area of your jurisdiction, the area of your calling. Mina ngiyanifundisa njengomfundisi wenu. You understand? Bakhipha amadimoni. Uyazazi ukuthi awunalo demoni, kodwa uya ngaphambili. Kungenzeka likhona nje licashile. When you're demon possessed, you will know you are demon. Umuntu akana demon, so ngaphambili. Sasikuthandazela ini ke manje? Yabo, so thatha ama demon manje. That is why I always say, if lento okukhulunywa ngayo akuyona into yakho, ungayi phambili. EGetsemane uJesu bekathandazela imission yakhe, i-calling yakhe, i-assignment yakhe. Kwakuyinto akazange athi, "Petro, ngibambele isikhala." Wazibambela yena. Ungayisukumeli into ekungayona into yakho. Ngiyacela, cela umfundisi wakho. Otherwise kodwa noma ngingayisho lento le, nibo Moses nina. Noma ngathi sidedela ugqobo la Moses namhlanje, singasukuma sonke sibe uMoses. Sunday olandela sidedela ugqobo la Isaac namhlanje, sonke sesima ku Isaac. UMoses no Isaac ungahlangana kodwa akuhlangana. But ngoba wena ufuna ukubeka isandla, so ukhuliswe abantu abakutshela ukuthi ungakabekwa isandla ngeke ube right. Kodwa nibese ngiyangithusa ngoba nginese ngifundisa isikhathi eside. Okunye kuvele ngesandla sa prophet, vela ngesandla sika Jehova. Do you know how powerful you become when I come to you and I lay hands on you? Do you know how fast things happen when I move from the altar and come direct you or point at you and then come? Yabo ukuthi lapho it's God that is doing that. I can't even resist. I'm doing it. You understand? But when usukumele into engekho, uhamba utshela abantu ukuthi umthandazela kwenzeka ngaleso. Usukumele into engekho. Usukumele you have seen me ask people, even when I'm prophesying them, "Can I prophesy?" After saying, "Can I prophesy?" I ask, "Can I pray for you?" Because prophesying for a person is different from praying for the person. You understand? Because umthandazo une impartation phakathi. I-prophecy le revelation. Lana siyembula, that's prophecy. But then prayer ine impartation phakathi. So ukuthi such as I have, I give unto you. So waprofetwa isangoma sase siyakuthinta. Sizifaka sikufaka umoya waso lesangoma. They are imparting what they have. Wena ke angazi ukuthi sukumele uyafumanisa amakhanda.